Varıp, ne, rametli babamdan Eski Qırımdan kartop alıp keldik. Taraqtaşa. Nemiz vardı, ogorodımız, ogorod saçayıq deyip barsam, endi ogorod saçayım, bir soldat keldi. Adıñ ne dey, o vaqıtte rusçayı da bilmeyik de biz yahşı. Söyledim oña, añlattım nasıl olduğını. Soñ başımı çıpaladı. Megertim, o gecesi de bizi çıqaracaqlar eken. Ondan haberimiz yoq bizim. On ekide uyattılar yuqudan, vagonlara doldurıp, telâçki vagonlara, Kefeden aydadılar. Ana, men daa bileyim, birinci seferi bize obed berdiler, bu Rostov oblastından avul özeniñ yanından, ora iç aqılımdan çıqmay, vaqıtte bize mantar şorbası berdiler. O mantar biz daa vaqıt aşamamıştıq, er kes ciger belliy onı. Baraklarda ayaq, işte bir barakta başından soñuna eki krovatımız vardı, bizim dörtten edik, rametli babam, anam, men, ağam. Ana, dalneboyşik olıp çalıştım men. Bütün Rossiyayı dolandım. Ana, nerede iş çıqsa, onda kiteyim. Barıp, o, barıp apteyim yükümi. Ana, başta küçük maşinalardandı, soñ mına bu KAMAZlar çıqqan soñ. Soñ ondan Qarasuv rayonına kelsem, sorsam barmı mında taraqtaşlar diye, bu köyde menim dostum bar eken. Onıñ adı da Sale. Barabar bala ekende östük bir yerde. Men onıñ evinde oturdım. Soñ o dedi maña, Aqay, dedi, ne dedim, sen, dedi, varsa predsedatelge dedi, o seniñ kibi adamlar ayı, dedi. Alır belki bir şey dedi. Soñ öyle de predsedatelge bardım, Maksim oldı mında predsedatel. Soñ ne dedim, po kakomu voprosu dedi. Men dedim, avtomobilistim dedim. Soñ öyle degen soñ bu dedi, yahşı dedi, kak raz maña kerek insanlar bular dedi. Soñ nasıl dedi, garaja dedi, zavgar kerek dedi, olmaycam dedim. Soñ brigadirım paydoş dedi, paydu dedim. Ha, öyle de men brigadir çalıştım. Menim avratım malyar-şkaturşik dedim, kelse dedim, mında dedim, buları körsin ne yaptığını dedim. Mında kelgen soñ da bu da çalıştı. Malyar-şkaturşik olıp çalışır da o yanda da. Ana, öyle de onıñ kabinetini yaptıq, mektepleri boyaladı, şu etti.